Uriana hinahulongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada marwata. Tau paudu be marwata dia dupan di bata. Tapuka maparminggota. Dihamu amanami nanami. Yanak konami remaja na po subulong. Naro madohoti parminggunon di bagazoro ni Tuhan ta. Sokse manang amanami nanami yanak konami. Nadoho mengikuti parminggonon melalui live streaming ni Huriata. Alani adorak sota buka parminggota martangi yang mahita di bagazar rohatabi. Amin. Tapuji Tuhata siap bukwede nomor 2 ayat sada dohot 2. Mar hite-hite goar ni debata ama. Doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh goar ni todi porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songonon do ninna Tuhan Jehovah. Hehe maho marsinodang maho. Ay naroma na manodang iho. Jala hamuliaw ni Jehovah bitsar di atasmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan di bata amanami marasi roha, hudok hami mauliati tuho sian nasa roha nami. Ala di juho hamisian hahulomot tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya rajai toblim na badai mahami asalam gadda haporsiaon nami. Jala asalam badia parangin nami, unang marlidang binahani portibion. Asasahat hami rapdohot akan aporsia di guarmu Tuhan uluan nasora suda. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tak puji Tuhata syabuk wede nomor 20 ayat 2. Tangi honahumuma patik ni debata ima patik palimahon
Sakro di patik pasapuluhon, patik palimahon, iko pasangapomu donaturasmu, asa martua ho, jala liling mangulu di tano na diehon ni Jehovah di Batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unak ho mangalakup, patik pawaluhon, unak ho manakko, patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hata na sotutu maralohod dong ajolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dong asaripe ni dongamu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di dongamu, atong rak manggidugugo mahita siat Tuhan di bata, lau mangulahon pati nai martangyang mahita. Ali Tuhan di bata, say pargugui mahami, mangulahon na humbart pati mi. Amin. Tapuji Tuhan ta sabukede 774 ayat sada 2. Tatopoti madosata nagudangi tuadupan di debata martangyang mahitang. Ali Tuhan di bata amanami pargugu na sohatu dosan. Para siroha mida hami nadangulon. Narodo hami tujolom manopoti dosanami nagudangi. Di bagasan hazahator do hami tubu jaladang adong hapor siyaw di bagasan rohanami hian. Saluhut do hai manipil sianak kadalamu. Masay gudang do pangalason nami di patimu. Alaingok mahami ali Tuhan. Ala nilinggan ni basam do ansiniroham. Sayunang paingot-ingot akadusa ni hapuson nami dohot pangalason nami. Sayingok mahami hobar tuan siniroham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamati marham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni dibata taringot hasisan ni dusata. Songonodo pakkahulong ni dibata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asaw ng mago ganuk na porsea di ibana. Asanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasangapom ma di dibata na di gijang. Tapuji Tuhata sa bukid nomor 760 ayat sada. Dalam si mulus
tabigi mahatani di bata tupuk di hari Minggu sadarion imana tersurat sia buku ni panurirang Yesaya bidu 40 ayat 1-7 panurirang Yesaya bidu 40 ayat 1-7 tajahama marsikas sorin alayang gunuaing songoroddo hatani Jehovah sitopaho ali Jakob jala si jadiho ali Israel unang ho mabiar ayaw do siluluhon ho nunga pula hujo guarmu au napunaho ay molo di bulso ay dongam murhaw manang ditari pariho patangay dang bangon na ho tungsura kay mardala ko di bagasan api dang mosokonon na ho jala ng korko baheno ni dila ni api ayaw du Jehovah di batam nabadian Israel si paluaho nunga pula hulehon misir bahen pardengananmu kus dohot seba sikapmu di bahen nargado ko huida marmudia jala au makaholongiho dari huleho tolmas takmu jala akabang sosikat ni tobin unang hunga biar ayaw dodongammu ahu parokku ma pinoparmu sian habis saran jala pawangoko sian hasudutan dohonokku matu utara paula dohonokku tudang sina unang tiopi tobiho ma aka anakku sian dadao do aka goruku sian ujung ni alohon ganuk jolma nang marpangguar hon guarhu jala naung hutop babahen hasangapokku naung hujadihon rodi naung hu bahen imasahakna martua dua kana tumangihon hatani di bata jala naupeopsa amen. Tapuji Tuhata siap buku ede nomor 120 ayat 1-25. Taha tidak ko maha porsiaw tai, sona hina tidak ko nidong atas ha porsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, nato palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tilbuhon ni si Maria, nage bagabia syaton di porbadia, andorak so habubuhan iro tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus
nama terpajal doibana di hau pinor silang, na tuat tu banotoru dong ditanam, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahuntul tu siamun di bata Jehoba, amanai pargugo naswa tu dosani, disimai bana pe mamulak sogot tu tanam on, manghumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaradok sada huria na badia, huria atau panak Kristen akana badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu sogo daging ni halak nang mate, doho dihangluan na sora suda. Amin. Tabigi ma tikting masa di minggu ta sadarion. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu pertama Dung Epipanias, tanggal sia Januari 2022. Topik minggu, Yesus adalah anak Allah atau Yesus anak ni debata. Naparjolo, pandidion nabadia khusus. Huria patupahon pandidion nabadia khusus do tu sada ianakon ni huriaon di hari Minggu tanggal 10 onom Januari 2022 di parmingguon pukul 10 WIB. 2. Dewan-dewan 2. Titik sada Dewan Koinonia 2. Titik sada Seksi lansia. Natal lansia sekecamatan Pasar Minggu naing dipatupa di hari Rabu 12 Januari 2022 pukul 10 WIB. Maringanan di ruang ibadah Gereja HKBP Pasar Minggu. Pinangido tusude lansia asaro mandohoti ibadah Natali. Tiktingon ma nalaos gabe undangan. Tolu dagdanak nasorang. Di basa-bason tuatado sada dagdanak bawa na di hari Jumat 31 Desember 2021 di keluarga Jackson Christian Silalahi Inata Juliani Paramita Boru Sidahuruk. Alamat Jalan KH Mahmud nomor 40 RT 05 RW 04 Kelurahan Duren 3 Kecamatan Pancoran Wilayah Sia Ipasdo Dagdanangi Songoni nang natorasna. 4. Ruas nama ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan. Sude parhalado ni huriata HKBP Pasar Minggu. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran. Dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni huriata. Goar-goar ruas nama ulang tahun di bagasan samingguan mulai siang tanggal sia Januari 2022 sahatu tanggal 15 Januari 2022 boi mata jaha di warta jemaat na adong di ita hatani debata di nama ulang tahun ima Tuhan akan memerintahkan berkat ke atasmu di dalam lumbungmu dan di dalam segala usahamu. Ia akan memberkati engkau di negeri yang diberikan Tuhan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Ulangan 8 ayat 28. Tikting nasojinahon dohot parhepengon ni huriata boima tajaha di tikting na adong di parade huriata
songonima tikting dita di bagasan samingguon. Horas. Tapuji Tuhan tang sebuk kede nomor 137 ayat sada doh udukna laus tapasahak ma piliata.
partang yang meta. Dame nasmurung sia saluhu naroha ima namaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuatai. Amin. Salam jala selamat hari Minggu mah dihamu amanami dohot inanami nang songoni akadongan saha porsiau di bagasan Yesus Kristus na manghiyuton parminggota maridehide live streaming nang manghiton parminggota di apalatikyon di bagas corona. Alani dia mo kadamang do dainang di minggu ta sadarion ima minggu parjolo dung Epifanias di pakulingi hatani di batado hita ima nata surat sian berita nauli nasinuraton nisi Lukas bidutolu mamuka mai sian ayat 15 rodi ayat 17 las dohot ayat 20 sada sahatu ayat 22 ujaha mati hita tapayu tiut ma di bagasan rata songono ma hatani tuata managam-nagam do bangsoi diri pube di bagasan rohana taringot dusi Yohanes atik BH Kristusi ibana gabe dialusi si Yohanes manasida salutna au do tutu madidio kamu dohot aik alai naroma nagumugu sianau na hurang tamadu au marhar-hari tali ni sipatuna didihon ni ido tuhamu todi perbadia dohot abi di tangan nado purpuran paison nama pardenganan na papunguan nado emena tu sopona alai tutungon nado hurak kami tu api nasorami top alai uju tardidi na toropi saluhutna gabedoh ma Yesus tardidi jadi di namar tangiangi ibana muka malangit jalami jurma todi parbadia tu atasna marupa songon darapati jalama sama suara sia gijang songonon odo anakku haholongani lomodo rohaku diho ido sahatna damang dot dainang dot akadongan sahaborsiaw di bagasan Kristus molonang tabegi nakin terpukta sadarion nang jahaon adong dua tema nama cerikot na naing sifat orangan na tuhita dia palhatikyon na parjolo ima taringot tu parjami taon di si Yohanes padiri na paduahon ima taringot tu na tardidi tu hatta Yesus Kristus alani damang do dainang dot akadongan saborsiaw di bagas Kristus molo taparahon di bagas turpuk taon ditiki nasai di parwahon natoropi ima penampilan doho cara ni si Yohanes napasahaton barita nauli doho napaingoton nasida gabe adong di bagasan pikiran nasida ima akan atoropi ia si Yohanes si didok alaki ai si Mesias doi alaya mukadongan molota jaha didok di Yohanes sada ayat 10 sia disita rida di suraton pola disuruh akka Yahudi sian huta Yerusalem akka malin dot akka lewi manukun isi do si Yohanes si sasitongna siapa rupanya Yohanes Pembaptis itu sebenarnya alaya mang dota mengenang takas do didok si Yohanes jaladang digabusi ibana didok ibana ma dangau Kristusi
marasing do yang guau ido di dok si Yohanes di Yohanes sada ayat 20. Jala di do ibana do ay do di si Yohanes songon tada nang muba aka nasita alai molo mesiasi nanaing roi di do ibana todi perbadia do api do di dihonna Tuhamu. Laparanna Kristuslah yang sungguh-sungguh membawa pertobatan. Kristuslah yang sungguh-sungguh yang membawa lahir baru. Dan Kristuslah yang membawa pemurnian hati di dalam kehidupan kita. Alani damang do dai nang songoni akadongan sahaborsiau di bagas Kristus. Molotaida museng akaparisingan ni si Yohanes do Mesiason. Di patarida do dia mokadongan ima gumugu do hapeng Mesiasi si Yohanes. Lapatanna Mesiasi lebih berkuasa sian Yohanes. Totu padoanon naing pataridaun ada perbedaan status. Ini ingin menunjukkan bahwa antara Yohanes dan Mesias itu ada perbedaan. Terlebih dalam perbedaan status. Alana di dok si Yohanes mah harum maka hari teli di si patuna urang tamadu au. Tapi kok kita mang do tawinang di dok si Yohanes yakin di dok si harum maka hari teli di si patuna urang tamadu au. Yohanes datang untuk menegur dosa supaya manusia arong paubahon roha jalamat jalo Kristus di goluna. Alai molo Kristus yang akan menghakimi nantinya ima molo taida nakin dia 10 pitu. Alani damang do dainang lapatan ni padohanong dang adong tudusan ni si Yohanes do Mesias. Dang adong nabui padudosota. Tarlubo mi siaringot si Yohanes, tarlubo mi molo tapatudos tu hagogon ni portibion, dang adong naboy. Tapatudos sa songo dia do hagogon ni Mesiasi. Jadi molo di dok nato rapipe tu si Yohanes do ia Mesias, si Yohanes si Mesias. Alai anggo si Yohanes nakin dang dipakai Europani kesempatani lahu mengetod tu dirina. Yang walaupun orang-orang yang hadir pada saat itu mengatakan bahwa si Yohanes Pembaptis itu adalah Mesias, dan nagabe dibuat si Yohanes satu kesempatan dalam kesempitan. Dan dia hitung ibana tu dirina. Dan nagabe dibuat ibana hasangapon tu dirina. Alai si patah hita jolma olo dosongot. Dison mataida bagaimana kebesaran si Yohanes. Kebesaran jiwa ni si Yohanes sadar do ibana pabuah suara na jauh-jauh di halongon sabing do ibana. Suara yang berseru-seru di padang gurun dan lobi anggusiani ibana. Haulah suara yang jauh-jauh do ibana siap padang gurun itu yang go si Yohanes. Bahkan di dok si Yohanes yang go Yesusi patut malam gada alai yang guau lambor rumah indokot si Yohanes. Anggo Yesusi patut malam gada alai yang guau lambor rumah. Yesus akan semakin besar tetapi aku harus semakin kecil. Lapatanna dan disoluk si Yohanes hasangapon itu dirina. Dan dipakai ibana kesempatan di dalam kesempitan. Dan olo ibana mabuat naso bagianna jala tahu diri do yang go si Yohanes. Damang do dehina do akadongan sa porsiaw di bagasan Kristus. Mari te turpukon na parjol nang idohon na kita sotung tasoluk hasangapon ni Tuhani. Sotung sato tasoluk hasangapon ni Tuhani. Mangaiton tu hasangapotota. Ini yang pertama yang mau dikatakan bagi kita. Jangan pernah kita mengambil dalam kesempitan kebesaran nama Tuhan itu hanya untuk kebesaran nama kita.
Sotung gabi ubelga berita ni hita siap berita ni Tuhani di pergulua tau. Itu yang mau diingatkan melalui kesaksian daripada Yohanes. Tentu sotung ubelga asangapon di gulu tau. Sian asangapon itu ata. Unang gabi ubelga berita di hita siap berita ni Tuhata di pergulua tau. Molotai dan akin hajonjongan ni si Yohanes didok do ditupukon 47 doi. Song sada pengantar doi damang dok deina. Molo pengantar gua nama pengantar ate. Molo taparohodo sada buku ate. Molo taparohodo sada buku. Saya dong do di si parjolo di jolo ni bukuon pengantar. Alai molo taparohon datung yeha ima kata pengantar umejang sian isina. Tidak pernah sebuah buku di dalam kata pengantar itu lebih panjang isinya daripada isinya. Pengantar hola sekedar untuk menghantarkan hal-hal pokok dalam isi buku. Ima sama si Johannesi. Ima si Johannesi dia hanya sebagai patu jolo didok disi. Alayang go hita jolma damang dok dainang jodok do suar-suar. Jodok do sebaliknya hitang go ke jolma. Olo do gabe kesempatan dalam kesempitan. Tamain di tonga-tonga di nguluta. Isarana rupani damang dok dainang so ada cerita. Taringotu kesempatan dalam kesempitan. Ya do sahalak panitia pesta. Menegor dongan nana panitia topet ma dongan naon martugas nagabi MC roa atar liling akka pangula nanang prosesi na akka pangulaon liling arwan nang prosesi pitero may bana mandok sian migi nindama pahato pamu akka pangulay ay liling mahamu alas bersamu neng masuk mahita. Dung didok ibana Roma dongan no napaingot to ni. Bah unang atong amang dung itu pamu horng ni migi laos lomo-lomo mandok hata. Ai aka pangulay. Ai aka padita di las doi puang. Ninna mandok. Alay ahama didok ibana mengalusi. Paso budisi. Sadi hari be aka pangula do aka padita aturon ninda ibana ma. Na salilingon na sida ma na mangatur kita. Saliyon kita jo na mangatur na sida. Saya donggo na songonia ti amang do tamunginang ate. Alani damang do dainang di bagasan Kristus do dongan sabor siaon matsai takas do damang do dainang tajaha di Bibel tai buasa si Yohanes olo madidio Yesus jala buasa olo tardiri Yesus. Kenapa Yohanes Pembaptis mau membaptis Yesus dan kenapa Yesus mau dibaptis? Molo tajaha di dok di Matius 10 ayat 14 do 15 didok do si audo nia patut di diomu didok si Yohanes hape horo madapotonau ninna si Yohanes alai didok Yesus mamandok si Yohanes songni majolok ay tamado pajonjongon nasa hati goran labok do ata di Yesus mengalusi si Yohanes songni majolok. Songoni majolo Yohanes didi majorau inna. Lapatan na dia mo kadongan ay tamado iko pajonjongota nasa hati goran. Lapatan na damang do dainang molo siag kelayakan dang layak si Yohanes berdiri Yesus. Jangankan berdiri di dok dison. Haruna kini dokon marahari tali si patuna pe hurang tamado ibana ima di dok si Yohanes. Jadi sianon lam takasma dihita
tatu si molo tardidi pe Jesus dada dos padidion di jalona dohot padidion natoropi didiki nama jalo padidion dada alani dosa ubahin na tardidi Jesus dan alani dosa ubahin na tardidi Jesus alai asa maritei lam torok masya kita malapadi peristiwai ima bentuk solidaritas bahwa manang kerelaan Yesus Tuhan calbah. Pasal lo tardidi Yesus ini adalah bentuk solidaritas di mana manang kerelaan ibana tuhita akan calbah. Kerendahan hati Yesus. Jadi molo Yesus diri di Yohanes gudang do rupani hita mamereng sebagai bentuk solidaritas manang kerelani Yesus tu ajalmam di sima di patarida hasil ropeni Yesus sih di sima museng di patarida gabe dos ibana dot hita ulu ibana gabe rap dot hita jadi nasolayak di ruhata mengyuton pangetisan hita gabe dilayakkan oleh Yesus. Inilah artinya kenapa Yesus mau dibaptis. Mula menurut pemikiran tak oleh sifata marit pangetisan ta aidang layak dia kita. Alai dong diri Yesus gabe dilayakkan Yesus. Naso suman diruhata mengyuton pangetisan ta mengyuton pamerengota gabe di pasuman Yesus asa gabe suman. Asa gabe suman. Jadi molo di dok Yesus. Soni majolo. Dang nagabe pasra anggo Yesus. Ya do tahe mungkin namang do tamunang. Tapi gi hata sian akadongan molo say ulo do hita dohonon mandok sada pendapat. Manang dohonon sada mengalo akka argumen hita di dalam akka sada pandangan anonggo sada pimpinan rapat mandokon soni majoloin na dan nagabe mandok isi pasrah Yesus tidak pernah mengatakan dia pasrah alai memang nabui do masa songoni di perguluan tahun di dalam kehidupan kita itu bisa terjadi. Saya songon nasuhar tahilala. Saya songon nasulayak tahilala. Isarana rupani amang do taminang. Soalnya saya ada cerita. Mungkin raate. Molo tulakta sangat do tabana teh. Natape rohi tatu bagasna pasti sangat do tabai tulakta. Contoh nama misalnya ala rohi tatu jauh di tulakta. Gabe tulakta ma paradio sipangan ni tu hita berena. Pitoroma hita mandokon. Ah mata dokon. Bah tulang. Urang tulang. Urang tulang. Iko kami lo beremodo. Nata pe hami ro. Bagas muon. Ala iko kami do paradio sipanganamu tulang. Jadi roma tulang na. Jok masengi. Soni majolo. Soni majolo. Jadi amang do tanginang agado padohan ni Yesus dalam dokon songoni majolo sangat berharga lapatan nadisi adong madisi artina pataridon na maksi hormatan molo didok songoni majolo adong madisi na marsi hormatan, adong madisi marsi jakonan, do marsi rupan jela, adong madisi marsi atusan, dang nagabe marsi atukan. Molo didok songni majolo. Alani damang dok dia inang di bagas Kristus. Jadi molo kehendak ni jolma mandok, ikon na tumor do melayani tu nanti bo. Biasanya itu tahyamang do tawina. Iya. Ikon hita na tu merendahot do nagabe melayani tu do tipu. Alayang go kehendak ni dibaka dak songoni. Sudi do hita gabe rap melayani.
Jadi itu nak kisong ni doko kami songon na suara tahilala, songon na solayak tahilala deh. Itu tah hamang mapalagi di hita halak barak, moloro hululeta, las hululeta musik marubas tu hita, baru pakilalata, nang layak ade. Unang jua mang, unang jua. Bito tasarbut do ak dari hidup nih. Alai dang nagabe songon ni dok Yesus, songon ni majolo. Itu neng bataridon nakin duduk kami neng bataridon adong disi masih Ramadan, adong madisi masih jakonan, dohot na masih ruban nang soni masih atusan. Alani damang dok nang di bagasan Kristus, dot akadongan di bagasan Kristus. Molo taparahon galuk masa padidion nabadia dung di pasahat padidioni. Dungi martangyang ma padita di dungi martangyang ma padita ditangyangi adong kalimat nama dok sonon nunga di pasat hami akada dana kotuho jala di jakokodo da sida gabe anak kamu marite padidion nabadia. Jadi damang dok dainang lapatanna gabe parsaulio do hapeng padidioni ima dina jijakok kita gabe anakonna. Jadi baptisan kudus itu adalah penerimaan kita menjadi anak. Lapatanna padidon nabadi gabe parsaulio do hapeng dihitai. Parsaulio nah alana nunga gabe dijakok kita gabe anakonna. Jadi molo taida di bagasan trupukon damang dok dainang padidon di Yesus di batang air Jordan dada hola paboton buah-buah pabuah anak Yesus ibana. Daun. Bukan hanya itu. Ketika Yesus menerima baptisan kudus di sungai Jordan, itu tidak hanya mengatakan songon buah-buah bahwa anak Yesus anak di batado yang kusisi. Alai padidoni Yesus di batang air Jordan ini. Ima semacam pelantikan di Yesus na sinurni amai. Laho patuluson sakakna di portibion. Allah memperkenankan anaknya Yesus Kristus untuk melakukan karyanya di dunia ini. Allah ni molo tajah padokan lomodo aku diho. Ido didok di bana. Kepadamu aku berkenan. Totu dada holan pengakuan ni. Alai dijakon. Dada holan pengakuan ni bolo tadokon do amang do taminang tu sadadongan manang tuise baik tadokon lomo rohku tu wah lapatna disi dada holan pengakuan ni alayama alai dunga adong disi pajakonan di tonga-tongan multa alani damang do dainang do akadongan sabor siau di bagian Kristus boy dosa sahalak majalo mandat manang tugas sian atasanna alai molo sehai mana dilantik tu iulahoni dang adong hak ni ibana mangulahon mandati. Dang adong hakna untuk mangulahon mandati. Alana damang do dainak pelantikan itu nagabi ibana di pabohat tu ulahoni. Melalui pelantikan itu amang do tamunang ima nagabi pabohat ton ibana tu ulahoni. Laos pelantikan itu nagabi legalitas di mana? Jala pelantikan itu negabe dasar hukumnya untuk melakukan tugas-tugas di ibana. Alani dobi sianima tajaha di bagasan turpukon. Didok diperkenankan dulu baru melakukan tugasnya. Alai molo Yesus taida ma bison Peter mijur do todina atau di perbadia tu atasna maruba darapati. Melalui ini berita ni nasinoraton ni si Lukason yang mau menyampaikan kepada kita bahwa Yesus sebelum tampil, sebelum melayani banyak orang, ia diperlengkapi dengan Roh Kudus. Mengasah to di perbadia ibana mengula ulona saliling di portibion. Alani damang dot deinang dot akadongan sapor siau di bagian Kristus.
Mari ti hartongani turpukon adong ma dua hal na naing sipasaton na kita. Na parjulo di dokdo nunga di jakon hita gabi anakonna. Kita telah diterima menjadi anaknya. Bukan karena kita layak, tapi karena kita dilayakkan. Sawan anak kita, holong do rohana di kita. Bagaimanapun hidup kita, siapapun kita, bagaimanapun tikah kita, dikatakan ibana do, holong do rohaku do. Jalalomo do rohana midah kita. Itu songon didok di epistel tadi apalatikon kita ini berharga di mata Tuhan. Jadi pas marawata damang dot daidang nuga di patarido di ibana wasona. Di tonga-tonga ningguluta tarlubobi manunga ta hilala di pangaramotion do di panogo-nogo ni debata di tahun 2021 nang tasalponi bohita mangalaka bohita tolas di tahun 2022 nunga ta hilala nagabi songo di pangarapot di mana alania karena Tuhan mengatakan kita ini berharga di mata Tuhan. Alani molope amang dot taminang di tahun 2022 na ikut adopata dope akan masa nagabe ulom borat mungkin gudang dope akan persoalan yang kita hadapi karena pandemi COVID-19 di papos do wata dia palatikon di dok di mana do kita ini berharga di mata Tuhan mace harga do. Alani pos marwata madalani ngululuta. Mar pangrimo mahita. Mar beget ni roha mahita. Mar dos di roha mahita. Mar siatusan mahita di bagasan pardalani nguluta di tahun 2020. Ai lomodo hani di bata midahita dan alani hita na dilayakkan. Karena bukan karena kita layak, tetapi karena kita telah dilayakkan. Napa duahon dia mau kadongan di dok turpukon tuhita do hapeng di pasat ulahon nai dong borhat ibana tuhara jaon nai saat tutikyon tuhita do hapeng di pasat ulahon nai hita di dok manguduti ulahon nai hita mah na manguduti ulahon nai totu damang dodainang asa tahu ita patuluson di aka ulonai diperlengkapi do hita nuang ima mariteha marite tod di perbadia naung songgop tu hita bi asa marite ima hita dipatau mangula aka ulota saat na tu hita bi nunga di pasahat tod di perbadia itu hita ima na patawo kita boy margogo mangula aka ulon na pinasahat na pinatomu-tomu di debata dirita na macay maragami. Jadi unang maadong dia palatikyon di tahun 2022 unang maadong dihita mangasaw gogobe. Unang mahita mangasaw pikirata dot akka malo-malo tabi mangulahon aka ulah tabi. Jangan lagi kita hanya menguatkan segala kekuatan kita, kekuatan pikiran, kepintaran kita, ilmu pengetahuan kita, teknologi kita, hanya untuk menjalani kehidupan kita, hanya untuk melakukan segala aktivitas kita, pekerjaan kita alai. Tapangasahom madebata dinasa ulahota. Jala mangasaw Tuhani mahita di pardalanan ningol taon namang dotawinang. Asabuhi musik kita tolas tu tahun akka na pinasahat ni debata tu hita tu jolonon. Asabuhi musik kita marlas ni ruha laho patuluson akka pasu-pasu ni debata nasahat tu kita. Alani damang dok dainang sa dongan sa porsyaw di bagas Kristus. Atau di patau Tuhani mahita laho mangula ulaon na pinasahat ni Tuhani
di tahun 2022. Amin. Martang yang meta. Mulai temali Tuhan dihatamnya berdiri. Na pinatamu-tamum Tuhami aka nahinokokmu. Aka nagabi anakmu na pinaluwam. Dohot aka na pinaramutumu ali Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami. Dunga dipatari daw ko ali Tuhan songo dia dohu hasom. Asa paposrohan nami. Hodo ali Tuhan nagabi si paluah kami. Odo alai Tuhan nagabe si mangalion akka hagugud di kami. Di nama dalani akka ari-ari nami. Ido tutu alai Tuhan dung dileko pad di dion nabadi itu kami. Ima nagabe tadda di kami naung di Jakobmu kami. Ima tadda namandok tu hami lomo roham di hami. Agado hapeng hamion dia dopa muna badia. Songo dia pi hami alai Tuhan dang alani nagabe layak kami. Alai naung di layak kokodo hami alai Tuhan ido ubain macai arga hami dua dopa muna badia. Jalanunga hupakilalau kami alai Tuhan. Di tahun 2021 naung salpoh kami udang do nagabe hubulus sami kalas ni roha do taka sitaonon nang rasak ni roha alai saut na bali Tuhan margudu hami boy hami tolas boy hami sahat tu tahun 2022 naung binabagamon dangalani gugun hami dalah ni halamaulon nami alai alani pangarmotium mudo ala nong di layak kokodo hamil Tuhan ala argado ho dia argado hami di ho kami berharga di mata Tuhan ala ni dunga di lokokali Tuhan na argado hami di ho ala ni di badalani di tahun 2022 asa homa saya totong kupangasok kami. Asa homa le Tuhan na totong ubay kami di julo di akalakan nami. Akasakap nami. Di dalam mau ulahon akka ulon nami si ganopari. Ajari hami ale Tuhan parmudu-mudu hami. Asa unang say holan. Gugu nami hupangasaw kami. Pikiran nami hupangasaw nami. Hamalon nami hupangasaw nami. Alay. Tadi perbedaan mah, na mangaliong hagugud di kami, asa buy saluhut day, songo dia pe hinaburat, songo dia pe hinamaul na huadupi kami di tahun 2022, boy ale Tuhan gabi margugo kami, jala makrohon akalas ni roha. Songo ni mah ubok kami di bagasatang yang nami, saluhut na karuas ni uriam. Sian danak satu na tua-tua asiro hamali Tuhan. Homa na maramotin marmudu-mudu jala homa ali Tuhan na mangalion akahagugun dohot akabengit ni roha. Didikin na madalani akagulung-gulung nasida si ganung hari. Tarlubo bidi akadat nami ali Tuhan na say totong dinalaho menimba ilmu. Tarlubo bima di tahun 2022 na ikut tatap muka na sida naung ditotur ni pamarenta nami totu say humabir hami akan aturasna alani akan masa senarion alai pos maruhan hami ali Tuhan dan pasobumu hami saya jari hami leon ali Tuhan pangodyomi tu hami nang songonia le Tuhan hami aka parkarijo na pinasahamu na pinatong umum di tonga-tonga ni ngulu nami. Posro hanami ale Tuhan patulusom mudo ya le Tuhan gabe marparbuai akan naulan namin akan nauli do akan adingan. Wari kotoh tami maya le Tuhan manang otik manang gudang na pe na pinasahamu. Wa muli tok kami mai di tonga-tonga ni ngulu nami.
jala ajari hami maka sabaponi maka hamoletoni asa disima le Tuhan jupang akalas ni roham nang songoni akan tua-tua nami naung gudang akka umurna na pinasahamu nungalam tunggalina ali Tuhan alani naung tumua di dagingna alai dang gabi ipangebat ni akka tunasida ali Tuhan dan lau manguduti akka ngulu-nguluna do pesi ganu pare tarlubomi dan dina mamuji pasanga pokok os rohanami saya dongani nasida dihatun ali Tuhan tarlubomi ma dina disonggopi akka parsahiton di pamatang nasida lehon benget ni roha lehon hasabarun ali Tuhan asa disima ali Tuhan lemar gugu nasida jala jupang malas ni roha tujulan naryon naksoni di perdalanan Huriam di tahun 2022 on di Huriam HGBP Pasar Minggu tuhoro pasaton nami ali Tuhan asaleno mu dihami akka roha na say totong marsiatusan roha na say totong marsi jakonan roha na say totong marsi ruban di tonga-tonga ni Huriamon asa marsangap po hali Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami dang nagabi hami marsangap dang nagabi guar nami marsangap alay gabi guarmu mali Tuhan na marsangap di tonga-tonga ni ngulu nami atau pinuju maguarmu marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami Tuhan amin tau duti mamuseng mari demehita siap buka de nomor 200 sia ayat sadado uduna laos tapasa mah piliata mari demehita Tuhan Yesus,
datangnya kemah piliata tua dopani di bata martangnya kita. Ale di bata amanami di Banua Gijang hodo harwan ni salhut sileu-leu nenengga do nasa ulibasa na maulitus. Upasa tami masian na nilohmi tu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu mai jelar moti asa huparsia kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni uriang dohok di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami gudang ni sileh-leo mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di balogijang say pinarbadiya magwarm. Say Roma harajaon mo sa sahut malo maniram di bantutongon son na di balogijang. Lehom matuhami sa larun hanguluan siya pari. Sesa madusa nami song panesa nami di dusa ni dongan na mardusa Tuhan. Una kami tugyon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Jalahamu ma pasu-pasu siad debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondako Tuhan debata mabuhina tuho jala asina mawira mindaho. Di sondako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasong ma damena tu todi munabi. Oh